Wngkha ani babu thwijak, ani ma bo sanghunjak. Mano phina chubadi. Ang chathai lwngthaini bai kosto, yang basa okbo abo wngjak budul khajak malwi tongo. Ok sago, bwkha sago, bwkha kephero daily arai kosto bokhorok mwkhwtwng ai tongmani tongo. Bwsa khoroktham tentru mentru bai tabuk achomsa bwsai thwimani yagulo belaino birmano klaijak bukhuk Phalita Tripura. Bwsai thwimani yagulo o bwsa khorokthamno tongthai nok kwrwi tongmani tongnani bagwi chana mai kwrwi khorok bomnani thai kwrwi wngwi bwsa tentru mentru tubui ama babuni nogo phaimani talthamni yagulo teisa bini ama bo thwilangkha. Paithago nukhung twidulna bagwi changori khaui samung rutukmani yagulo Sabrum Monu Bonkul Damma Dipa English Medium rwngnogo maimui songnani samung mano, phiyaba kwpal hamyani birman kupulung. Haino hai achomsa bukhuk Phalita Tripura bohogo uston kotor mankha. Aboni bai samungbo yakarwi marikha. Pusi manliya bwsa bwtwino. O bwsarokbo o ama mai hinwi sanibo chukliya wngwi sak naijakna bagwi hasteni kha gwnang maya gwnang lukurokni thani kisa misa chubachu de mano hinwi koimung narwkha bukhuk Phalita Tripura. Bank name Tripura Gramin Bank. Account number wngkha 811901004365 2. Branch wngkha Rupaisori. IFSC code number PUNB0RRBTGB. Sabrumni simi koktwma thumnai Premanandon report, Srangchati. Borok abo koiphang tiya kaijak thangmani. 2012 dor kaijak thangjak, halai poreni halai cherok kaitham tongo ani. Cherok kaitham tongo, halai poreni halai bupha thwi thlaha. Hini poreni halai ang sang tongani kosto, phaiha yang nok tiya mani nugo. Phai tong phiya yang mana asa khlai phaimani se. Poreyo sei mana cherok chedi hini cherokno aboi khilangoi borok ano Damadipa dai toniha hinai ang Damadipa toniha. Damadipa toma khlai? Damadipa school diriyo mai mui soin tongo ang halai. Halai mai mui soin tongmani halai poreyo ma bo thwiya hinai ani cherok chenai kwrwi wngwi ang tabuk ma phaijak. Ta ang chathai lwngthaini bai kosto yang basa okbo abo wngjak budul khajak malwi tongo. Ok sago, bwkha sago, bwkha kephero daily arai kosto bokhorok mwkhwtwng ai tongmani tongo. I parani sina bwle nwng. Le chwng khnamani iji Phalita Tripura bini sak hamya hwnwi obo asole kubui de? Obo to kubui no. Onek din pore bo emon je osusto oi tongha. Chwngbo parani ongoi phina phunu kunu halda kwrwi chubani phabo emon je i para chani se kosto. Emon je dini din juroi dini din masa ointhani bai kiyani kiya chubalai miya. Ointhani bai chwng tabok je lukurokno ekta request khlaijak je chubani bagwi bini emon je nokbo kunu kwrwi bini bwsa maktham tongo, bwsa maktham emon je kosto khlai tabok parani school o pore jai tong, ointhani bai borok chubama halai kusa gam wngnai. To wngjak bini rukni kon, ruk. Bini ruk khlai tabok obo pathor khajak hinwi khana. Tong kha da ibo khna ka je bubui, bubui, nini bubui kwlai hwno, ugrogo pathor khajak hwno. Le details chwngno kisa sai khna rw le. Hambai, social media na Srangchati. Tanai problem khnagwi, problem no nugwi tini phai manjak phaiman bai. Nai ang kisa sanai, puila ang sani musugo. Ani bwbwi bo chwng bai baha tongmani, pore bo, bini jora o bo kaijak thaha, twi rwmago, koiphang. Lai kaijak thangmani pore sire bo tongha, tongte, tongte, bwsa bo buktham manha, khoroktham. Tarpore bini pore bini bwsai, tei cherokni bupha hotat khlai thwi thakha. Thwimani pore tabuk, bo to siro tongmani osubida saktwi ma wngwi lai bini takhuk bukhukno bo asagwi philwi phaiya. Kiphilwi phaimani pore bo, swrapsa tongmani ulo, bono chwng, khairokjagwi bini kunu kam kaijak kwrwi hinwi Damadipa school o kok salaiwi ba thik khlaiwi bono cook hisabwi tonikha. Bini pore, 2-3 mas ni pore hotat khlaiwi chini ma bo osusto wngwi, thwi thakha. Bini pore, ma to thwi thakha, chwrairokni bwswi, je age je, ma tongphani, bwswi tongphani, bwswi baha chwrairok tongo, tei school o laisa poriya, bwswi bo bono nai tongo. Tabuk to bwswi to already thwi tha, tarpore bono kebo se nai kwrwi. Acha. Lai, bini ma bo tabuk Damaripar school ni philwi ma phaijak, phaimani pore tabok bo somai se manliya thani. Tabok lai nogo tongha, nogo tongwi kunu kam kaisa manja, kunu bini obostha kharap, belai no cholai tongo, tei bini rugi bo mela sak hamya. Mane bini rukni condition tua, tua ruk wngjak hinwi nwng khaklai? Bini je condition, bini rugini condition hwnkhe tamhinai bini bwsak belai no sajago, tamhinai ogyan wngo, unconscious system wngo, lai bo jokhon bini rugi kahlai kunu samung khlai maya, hajira suja bo okhai chani bo chukya amotwi hai. Hwnkhe bini chwrai rokno uansuknai helai bini chwrai rokno bo bwrak khai poloknai. Tei ang je sani muchungo bini rugini bo swnamani bai uansukthai tei chwraino chepthai abo, omo hai obostha kharap cholai tongo.